Kiambo tekeno kwa ena ontono nkango wa Kongo dia ntotela. Hawe ikaka luna mavimpi. Muna mpeko wako ngina mavimpi. Muna luzo loloa mfumu nzambi. Tutondele diaka mfumu nzambi. Muna kutuluwa kisa mulumbu kia uno. Kadi muna ngolo zani kaka. To luaki diaka mulumbu kia uno. Leka sikama. Ke mungango zetoko. Ke munzimbu zetoko. Ke mungolo zeto mpeko kanti. Muna luzo lolo ayave. To luaki diaka mulumbu kia oni dinavo. Tuvutu idi funda dia matondo kwa mfumu nzambi. Aki tata ki mama. Lubake kunda, lwa vuanda, lwa fonga, lwa kosoka. Konso unaka luvovela kuna mvivu eno munaki Kongo kienu. Vo kosoka, vo vuanda, wa vuanda, vo fonga, wa fonga. Mama nkaka, kema etoko, tuyambudila mokikilo mindele. Mama kaka kikilu, kema eto andombeko, kema eto wantu wa Afrika ko. Anto Afilika uyeto mama kaka kema eto kutuyambudila mo emfumo zao mindele. Luwa imoko. Vakalavo, ngudi mosi esedi mosi. Bakala, nkentwe yakala. Wabakala nkentwe yakala, bautidiwana ubatatu. Kanti unakikadilanga kakavo, mambu kama simbidi kwa niko bavamba nene. Omwana wansuka, kasadila mnamvu mingia. Mvungia kasadila. Bavambana, uyakala ayenda, unkentompe waenda. Yawole kuntiza mputu, kanti yesi Afrika. Wabavambane mpile yaena, uyakala kuna kaenda, kasompa. Unkentompe kuna kasala, kasompa kwa niko. Osanti dio wana ni bakolele. Mwana ntete mvuma kumole ye ntambwadia. O wantuka mvu kumi ye ntambwadia. Ubekalanga kwao ongudi ya nimosi wasantoa. O wana ni ose kuna kaenda. Waenda kwandi. Kanti unakikalanga kakavo unabevovanga vo. Omenga mangani kemeswekwa ngako. Owana wabakola. Bantikidi opusa na kuna kwa sawo. Bantikidi ogomoke na yosedia. Bantikidi opusa na vambela sawo vo. Nkiku tubevova affection. Munakimputolokezo. Affection. Munakifalance. Munakikongwe tufute vola. Luntati. Iwao kikilo. Luntati lo ase wao. Luantikidi kota. Oya uwanu wao. Kinavo bevovango wana mputo. Oya uwanu wao. Oya uwao sebekuiza ngayo mambo vo. O papa. Nga tufete vaika ito ontono. Tuenda kingu la Afrika kinavo yeto kwa mputo utukidi. Tuenda kingu la Afrika ito ontono ye papa ye mama yeto atanu. Tuenda nzila mosi. Kanti se ongudi bavambana. Ongudi wao. Unabavambane na kwao. Ewe salukia nikesalanga. Ntaunza nkaka kuenda kwa nikekuenda kuna Afrika. Kuna ntiawa. Kuenda kwa nikekuenda nga. Kekuenda nga mpe kwa kuna wabaka ebita atabiandi. Kuna ntia Afrika. Wabake ebita atabiandi. Bemoke na ngemau manzola. Kadion kento kezola nga vokutu kwa ninga kufete guanga. Umambo manzola. Wabake tata diani kuna Afrika. Yani kumputu. Voka vuanda kaka. Wele kuna Afrika. Wele guana na enjolani. Yuna kwa bekadila kadi. Sempumpa kwandi. Sempumpa. Oyakala osedia wana nimpe kuna kaenda kasompa kwa unakwa wakinu kwa nimpumpa. Kanti onkento ketulendi vova kuvo wasompa kanti wabaka ebinka tulakia dibiandi kuna Afrika kukayelenge ntangwa kwenda kwa nikayelenge. Wauvo owana kina vobashuntu kidibapusa nene
vanambela sau engindu bekuizanga za mama omonanga yetu kinavo tu santu kidio papa fulu kimosiko yetu tuzolelevo nga tufete vange enkubameno mpasivo tuenda nzietelo kuna Afrika yetu atano ye papa ye mama pasivo tuenda kingula mpe ensi kuna lwatuka oyeno kadi yetu kumputu tukilikansi kuna lwatuka disongelevo tuenda tala kuna emianzi meto meatuka mambo mamindele kwa mindele kaka mwena ngavo nkente yakala bavambana kwao kanti abe kwenda kunjietelwe ondu na wasompo ondu nampe onete osedia wana ni vovo ngudia wana ndi monovo katu mbadi ndolo kaka waba kala pe omwana ndio wantete wayakala osumbidie sediani papela ke manti na mnandeke etike osumbidi olu mumpe wake afuana babaki dendeke au kebendingi koibele baba lwaka kwa kuna babaki denzo ya masuku mole yeseka ongudi babaki desuku dimosi yo wana ni babole bakento ose obaki desuku dimosi yo mwana ni wayakala yuwauna bakadila wana mputu vo tufete kwenda kaka kadi voke wauna ko stressi tubaka makadi oyeto ketusansu kidio papa fulu kimosiko bele ketuzeko wao ketintantwe ketiweye bele wabalwaka mpeko akuna ongudikinavo njolwani ke kalanga yao kwa kuna obokele njolanu nzayisivo papa mono ngina kuiza okoko vata kanti ketukala fulu kimosiko una tukadila nga vongizi dio kwa kuna vo fulu kimosiko tukalanga kitukala fulu kimosiko kuma wana ngita kuiza yao yosedi yao idina vo kanti tu entangwa tulendi vaika kweto tuele kweto mna fulu yetu tumokene vutuka kwa menkala vutuka bawiza nene mpe kediambuko wabalwaka bakuba mene enkumbwa elumbukia ntete bavuende bamokene mavyokele elumbukia nzole o ngudio vovelevo vaika ntete ngita vaika kediambuko owana bangyuvwidi kweiwele kinavo bazevo owana bazeo vongudia wabaka yakala diankaka kuna nche ya ina kuna nche ya ukadi bavovelevo kediambuko wenda kiambote ngudi wele munankokela mpe wizikwa ni vutuki wabavyo kadi aka lumbu igyole itatu ngudi wele diaka ovai kidi diaka mama wakadi ya yentangwa kutakuiza kwa nivo mvule ya inokeno kwaku wana ndele kako kwaku ndelo kwaku kimbazi kaka munansyuka nkuiza kadi mvule ya yenjila talaka kenchi ya unaikadila kediambu kongudi lele kuna kwa toko diandi osedia wana osidi okoko babaki lenzo yo wana andi kiongolo osedia wana wa munantima yani ketoka kakavanga onkento bavambana kolo kanti yani omwene kakeketo onkento wakavutuka kina kyalando onkento vutukidi wakalwaka okotele munakozo kenda gyoela wakakota munakozo wele gyoela tukakakotela okotele kanti kina kakota munakozo kekazingilako osedia wana obaki de telefoni antikide mokena munkokela se yakala munkokela nanga muna tezo kya nsamba noa ankokela des 8 heures 18 heures ikiakala ose obaki de
telefoni yani sikidi moke na yani vo ngina kuisa vaika ngita vaiko mwana ntete ngivuide papa kwa utakwenda yani vo mpanya mingita kwenda baka utakuizo kwa kungita kwenda baka vana mbazi yani vo kedi yambuko ose tukakayende la weyenda ongudi tukakakotelenge munakozo ongudi keta vaikako ba konkotele ambuto vovele kwa tukazao vo konkotela ntete mama koko kadi tukakakotele ngoko kuzingila kose kwingi mwana konkotele ngudi keta vutulako maza kaka meta tiamuka ngudi keta vutulako ondio wambuta okulumukini wole bokela omuntu nduna ukuba kengelanga efulu kadi bakala muntu kengelanga efulu kya kinole bokela omuntu abaiza baudidye ekielo abaula kyo muntu ongudi au vana ntoto menga kakameta vaika munanzuno babaki dio muntu banete kamba kuna lupitalu baluaka nkwa kunovo muntu lutanatanga se mvumbi muntu mvumbye ose tukakayendela wayenda babokelanga telefoni asekeita vyoka kutuko tukakayenda wayendela wakade mambo mama wawewa usitufanga kyongolo yandi yakala iwasala kumvonda mukuma kya ntongo onkento bavambana kwa ukolo kanti ntongo kakamvangila wakaenda kuna kwa toko diani yani kade ontima keke kasala umona amboteko uketuzeko ketiwe kasala kumvanga munankati kwa kozo keti nkika nlumba keti weye yandikako ofuidi wao wayenda mao oyakala wayenda ekanda dinwene mpasivo bavutula enitu yani ngudi wafuidi kuna mputu kuna kezingila ngawe wana mpasivo owana dilongudi yao bazampe fulu beziki la ongudi yao banwene kebalendeleko kade njimo mpezingi belombanga kebalendeleko enitu yangudi yaziami na kuna Afrika uwana boba bole ndio wanzoli wantatu kebalenda kwenda kwa wantete kaka waenda kuna bazikila engudi kadi kina ngudi kafwa kina bayantiko monavo baba kengi nduvo mafwa nga mafete kuizo kumputu kinavo ingindu bakala zao uwana wao bavutuka mpasivo beza vingidila enitwangudi yao kwako kanti wabaluako kwa kuna banwene kabalendele vutula enitu kuna mfutuko basidi nkibaziki dikaka kuna Afrika mwana njo wantete kaka waenda wayakala obabole bankento wanzole wantatu seke baenda kabamona fulu bazikila ngudi yako bavuanda bele kuna kwa luyalu bavavavo wakadi opape tutwaiza yandi kakota kwa kuntia ikakota lututadila ntete keti wavaiki dikala belo kwa kuna bebokelela nga vodefe immigration kadi kinatuluaka nga konsonsi ngeo lueke luta nga vamoko maluyalo mpasivo bazayavo muntu kingandi okotele kino vaikampe bazayavo muntu kingandi wakotele wavaikidi oyani kota kaka kotele kanti ovaika kavaikidiko bayanchikidio vava envo umuntu ndo akakota kanti ovaika kavaikidiko bayambuidikwa kyongolo oyani wakasala vondo nkento wataya wele kudisuka kumavata mamusi makoko ntia ukaka udisuki dio kwa kuna wao kwa kuna seketuzeko keti ivonda kadivondele keti menga mankento ngudia wanani imakeze manlende ketuzeko gwakaka bawidufo uyani tate diodia kuna kaenda kudisuka kuna mavata kaenda kudilundila wafuidi wao
wana bavovele vonga tufete mfutusiana enjola yose dieto vonkatu oyeto ena yena wawu ongudi yose bafuidi mukuma kyanki kyazola kakovanga maonto no wana bazolele mambo mono kwa mindele kwa mikaka mwena ngayo mono madi ya masamba manga sengene na tuvambanene ke tunambeni ko kadi tunayo wana kanti munasavo mono ya bakadi ya kuwana yosedia wana twavambana kukulu tuwele munanjietelo kivangila oko munanjietelo ngienda vokuenda lukwenda kina vose idieno luenda yose dieno omono mpediaka vomba kidempwazi oyeto mpediaka bositu vange njietelo eto ya mono ungudi yonge wana wa utala kaka kizeko kiti mbeni wakotelevo kiti inchongo kwa nikaka kanchi donkento mpelo avambana kweno kala wa ulutale eti mambo mantisi kutomomo onkento anganyo vondelo oyani diaka kuna kaenda kizeko kiti kama kaenda kudi kama kiti diembe kaenda kudi diembe kaketi ndikila nikakadidila kafuiditi idi inavo yimogo kyake mama kaka kikilo kwa yeto ndombe kemesimba ngako kwa mindele luta kwa nimelutanga kanti kwa yeto ndombe kinia yimogo kyoko yoyo